Oke, halo lur. Selamat sore lur. Ini sore ini lur saya coba hunting burung uncal, uncal merah. Ini di belakang rumah lur, belakang rumah tetangga. Ini banyak lur. Tadi ngesut dua ekor lur, cuman yang satu di sana lur, belakang rumah orang. Jadi saya coba cari lur. Oke, mudah-mudahan tanda poin lur. Ikutin terus video kami, jangan lupa like, komen, dan subscribe lur. Oke, mantap. Selamat berlaras, let's go. Ini di belakang rumah lur, rumah ini muter rumah, bawah rumah ini di kebun. Tapi kalau lagi sore tuh biasanya burung uncal tuh banyak lur. Mantap. Poin burung uncal. Pencarian poin bulu, bulunya udah ketahuan nih, udah kelihatan bulunya bersoratan, ngomrong-ngomrong lur. Mana ini? Mantap sekali. Asli telak lur. Kita coba sanggung lur. Uncal merah. Kita cari poin lur. Tadi ngesut bajing. Di sini tuh ada bekas apa tuh, ayam hutan lur. Mantap lur, telak sekali.